Ke kuthiwe ikhaphetshu namazambane uJohn 14 andiyazi loo nto abantu babeyithatha phi into yekhaphetshu namazambane xa beyibiza ngoJohn 14. Ndathi ndiyibuze emntwini wathi hayi kaloku laa nto ayipheli, xa sekuphele zonke iisaladi nenyama ishiyeka ikhona leyo ikhava wonke umntu ozemngcwabeni. Qomba ke why John 14? UJohn 14 uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki, kholwani kuThixo nikholwe nakum. Endlini kaBawo zinintsi iindawo zokuhlala. There are many mentioned. Athi u-EGW sizawuba ne-title deed khona. Uyabona uba uJohn 14 asimva kakuhle xa esithi ndihamba ndiyonilungisela indawo ndizawubuya. Athi ngoba kaloku masiyifunde uyibahamba nje u-EGW le ndawo. Uthi God created man for his own glory, that after test and trial the human family might become one with the heavenly family. It was God's purpose to repopulate heaven with the human family. Sicela uJohn 14 but asimva kakuhle xa kuthiwa siyolungiselelwa indawo zokuhlala phasa saba ne-title deed. Kuthiwa kuyorepopulate, khumbula phayana ku-Revelation 12 uba ke kuthiwa wemka ne-1/3 siyorepopulate. Udicide ubuzokhetha thina to go and repopulate. Ikhona apha eBhayibhileni uyayi-reinforce u-EGW. Abanye bazathi hayi fairy tale yasezulwini inzima. Mamela sude udlisele ngentoba uyaswipe amakhadi apha. Kuthiwa there is perfect order in that holy city. All the angels that are commissioned to visit the earth hold a golden card which they present to the angel at the gate of the city as they pass in and out. Kuyaswipe nge-gold card. Uba ubungayazi le system eqhutywa apha nguLucifer ubuyichole phi, uyichole pha. Ukuswipe ukwazi pha. U-EGW wasikrobisa uba kuyaswipe naphayana. Ningalibali nicinga uba this is the best. The best is yet to come. Kuyaswipe naphayana zingilosi nge-golden card as they pass in and out. Uyava pha.